An aton ebanghelyo para han Lunes han ikatulo nga semana han katuigan han tuig A, sumala kan San Lucas, Kapitulo 10, bersikulo 1 ngadto hiton 12. Katapos sini, nagpili an Ginoo hin iba nga 12 nga kalalakin-an ngan ginsugo hira padis-padis hin pag-una ha iya ngadto ha tagsa nga bungto ug dapit nga iya ngahaw kakadtuan. Nagsiring hiya ha ira, "Damo an aranihon, kundi gutiay la an mga mag-arani. Sanglit pag-ampo kamo han tag-iya han aranihon nga magpadara hiya hin mga mag-arani ngadto han iya aranihon. Kadto na, ginsusugo ta kamo sugad hin mga karnero ha butnga hin mga lobo. Ayaw kamo pagdara hin supot o surudlan, hin limos o sandalyas. Ayaw kamo pakigbali bisan kan kanay dida ha dalan. Pagsulod niyo hin balay, siring anay, 'An kalinaw maada hini nga balay.' Kon naukoy didto in tawo nga murayaw an kinabuhi, ibilin ha iya an iyo ginpamulong nga kamurayaw. Kon diri, bakwia an iyo ginpamulong nga kamurayaw. Pabilin dida hito ngahaw nga balay, kaon ngan inom han ira igdudurot ha iyo, kay an magburudlay takos an iya suhol. Ayaw kamo pagbinarubalhin hin urukyan. Kon makadto kamo hin bungto ngan karawton kamo, kaon han igdudurot ha iyo. Tambalan niyo an ira mga magsakit didto hito nga bungto ngan sidnga an mga tawo, 'Haraniay na ha iyo an ginhadian han Dios.' Kundi kon sumulod kamo hin bungto ngan diri kamo karawaton, kadto kamo ha kadalanan ngan siring, 'Ginpapadpad namon kontra ha iyo bisan an tapo-tapo han iyo bungto nga nadukot ha amon mga tiil, kundi tigamni ini, haraniay na ha iyo an ginhadian han Dios.'" Kabugtoan, an maupay nga sumat han aton katalwasan. Pagdayawon ka, Cristo. Maupay nga baraan nga takna ha iyo ngatanan. Aton palabinati yana, kabugtoan, an kaagi han kan Jesus pagpili ngan pagpadara han syahan nga mga tinun-an. Importante kaupay dayon ini nga aton pamalandungon. Kay yana nga mga panahon kita an mga tinun-an ni Jesus. Kita an nagpapadayon han ira buhat ug han ira kinabuhi. Una, nga importante nga bagay amo an kan Jesus sugo hin pag-ampo. Siring niya, "Damo an aranihon, gutiay an mag-arani, sanglit kinahanglan mag-ampo kita ngadto hiton tag-iya han aranihon." Karuyag sidngon, mangaro kita sa Dios hin tambulig. Ayaw ta igkadi hit aton mga panalinguha ngan mga kamot an buhat han misyon. Kay iton misyon, kanan Dios iton trabaho ha aton, diri aton trabaho nga diosnon, no? Ikaduha, an kan Jesus tugon nga diri kita magpahigot hin mga materyal nga bagay. Sa hini nga nagkuan hiya nga ayaw pagdara hin bisan supot, bisan anong materyal nga butang, ano it rason hiton? Basi sumarig kita ha iya. Diri kita sumarig hiton mga materyal nga bagay. Diri man hini karuyag sidngon nga diri kita magamit hit kwarta o diri kita magamit hiton materyal nga mga butang. An karuyag sidngon hini, it aton panmurbuot puno hin pagtuo, ngan diri kita magpahigot kon may-ada man o wara, no? Kon may-ada, salamat sa Dios. Kon waray, salamat gihapon sa Dios. Ikadto ta ha iya, no? Iton aton mga panalinguha nga basi magin iya panalinguha dinhi ha aton. Ikatulo, ano, an iya tugon nga hi kita magdara hin kamurayaw. Aton kalibutan yana, puno hin giyera, puno hin samok. Iton aton nasod, kadamo la hit kasamokan nga nahitatabo tikang hit mga sala hit tawo, tikang hiton pagpili hit diri angay nga mga lider, ngan tikang hiton mga lider nga nagbubuhat hin panngawat, no? Pero tungod hini, iton hustisya diri nahitatabo kay padayon la iton samok. Giaro-araway, gimarubalyo hin pag-akusar. Nasiring hi Jesus, importante nga iton aton gindadara diri samok kundi kamurayaw ha kalibutan. Kinahanglan mga tawo kita nga nagdadara hin kamurayaw. Ha butnga hit samok, kamurayaw iton aton dad-on, kay usa iton an gindara ni Jesus sa kalibutan. Ikalima, ano, nasiring hi Jesus nga may-ada magsasalikway hiton mensahe. Ayaw kita gihapon padara hit mga nagsasalikway, Iya kita gintutugon, padparon an tapo-tapo ha aton mga tiil. Karuyag sidngon, ayaw kita pagtanom hin maraot hit aton igkasitawo. Importante aton ginpapasamwak, irani ay na an ginhadian han langit. Ngan pulong pa man, ano, pulong pa man hiton mga tawo, ano, hiton tawo adi ha gawas, iton tawo ha gawas, mas nadadara kon nakakakita hira hin maupay nga susbaranan kay hin puros la mga yakan. Karuyag ko tapuson ini nga aton pamalandong han pulong ni Pope Francis nga nasiring, kinahanglan kita magin madasig ha pagin misyonero. Kay iton aton kalibutan, kalibutan nga nagkikinahanglan han maupay nga sumat, diri han maraot nga sumat. Pulong pa man, iton kabido, ginpapaangbit ngani, no, naiibanan hin tunga. Pero iton kalipay, ginpapaangbit ngani, nadodoble. Sanglit, doblehon ta it kalipay nga nahituturo ha kalibutan, pinaagi hit maupay nga sumat nga aton igpapasamwak. Diyos Amay nga Makagarahom, tudloi kami pagin-sugad kan Jesus, puno hin murayaw, puno hin pagsarig ha imo, puno hin paghigugma. Amon ini pinangangaro ha iya ngaran, Jesucristo nga amon Ginoo. Amen.